Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ora trimo nyata. Umatku udah seneng duwe alhamdulillah ya nyata. Wah malah susah sama rasa seneng duwe, kok hadisnya keliru. Anggap ae kowe seneng duwe ngestokno dawuhe Nabi. Zaman akhir iku kiyaine wae seneng. Sedekah Rasulullah. Makanya Rasulullah Muhammad SAW yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan uridot ali ya ummati kada wa kada. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi entuk supir kabeh. Wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti bismika Allahumma. Kalau donga ngaji kok bismika. Bismika. Ada kiai sanggeng mangkelnya gitu, bu tahu doa ini ngaji nopo, bismillah, Allahumma ahya. Nah ini kan mau ngaji pak, nanti kan tidur. Termasuk Nabi cerita so akhir zaman ini sidik ulama, Iku ramalan terus no. Iku fakta loh. Fakta. Banget fakta nih, orang mau fakta banget fakta. Mungkin jatuh orang jam kok sing dadi ilmu orang menit. Liane ku gagal kabeh. Ono Mas, dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih? 5% itu apik 5%. Apa teman? Kak biasa nih pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho, ora sing wong alim lho maksud itu. Wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nek sing mlebu pirang-pirang kok betul. Oh, aku butuh urusan situ. Sopan mereka juga. Latihan bahasa Arab, latihan tafsir ya. Bahasa Arab ya. Bahasa Arab, latihan bahasa Arab. Jadi syarat mufassir kudu ngerti bahasa Arab. Bareng ngerti bahasa Arab, ngerti istimalul Arab. Bariku ngerti balaghah. Terus dukun terus lagi dadi napa? Terakhir dukun sih. Langge saiki nasibe Quran digo jimat napa? Sembrono, jongko kualat kan. Kalau terangno terus mereka mudi. Wa indahu mafatihul. Ya sing darani kunci itu menjadi kuasa apa menjadi tahu? Ayo sitok jawab. Orang megang kunci rumah itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Kuasa. Apa menjadi tahu? Lah misalnya itu sing gawa candalem atau pembantu. Kuasa ngunci. Oh iya maksudnya. Ngono ku ulama ku mikir. Oke ora ulama dari atau mikir. Terus tafsir Nawawi dan beberapa tafsir itu natijah dari kunci itu menjadi tahu apa menjadi kuasa. Ya, menjadi tahu apa menjadi kuasa. Kalau menjadi tahu, ya masuk akal karena tadi kayak pembantu, kayak supir itu kan megang kunci mobil, tapi kan menjadi tahu. Penguasanya tetap yang punya. Makanya ini pentingnya ngaji. Mulane aja pah-poh tok. Ora jelas uteke tapi jelas salah. Jadi fatah yaftahu fathan buka. Terus diikutkan isim alat, miftah itu alat buka. Alat buka. Maka setelah dibuka itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Tahu. Menjadi tahu, itu benar. Juga terusannya ayat itu layak alam juga. Jadi ini bukan urusan kuasa, tapi urusan tahu. Tekom do pejabat, itu namanya kekuasaan. Jadi ini bakas tahu, bakas kuasa. Seperti itu ya. Ya urut ini bakas tahu, bukan bakas kuasa. Terusannya ayat layak alam juga. Illa. Nah, lalu kalau ada para nabi atau para ulama atau para wali, kadang ngerti sesuatu itu gaib, tapi akhirnya tahu juga. Itu ya tetap boleh meskipun ada ayat ini. Kalian jangan ikut wong goblok-goblok terus darani Nabi Muhammad itu roh umatnya ning zaman akhir. Ya nak melok diyakini ngono ya goblok banget. Karena maknanya ayat ini kan Allah hanya yang tahu binafsihi apa?
binafsihi. Tapi kalau Rasulullah nanti tahu apa yang terjadi di zaman akhir, diilamihi, karena dingertikan oleh Allah. Kowe coba aliran saiki, ayatnya ini Nabi gak akan tahu apa yang belum terjadi. Kowe goblok. Goblok banget. Lah kene ya darani kafir banget. Ijek mendingan kene. Darani kono mau goblok banget. Kono darani kene kafir banget. Jadi iki setengah-tengah. Kafir musuh goblok gak jane ekstrem kafir. Jadi cara hisabe cek susuk lah. Kene cek menang. Karena kowe dituduh kafir, kowe mau nuduh Goblok. Ya akhirnya tuduhannya gak berarti wong tuduhannya wong goblok kok napa. Tapi masalahnya kowe tak bela-bela ora hafal Quran iki sebenarnya. Ndak beda loh ya. Misalnya gini kayak tadi. Saya pegang kunci rumah karena saya penguasa. Maka saya pegang kunci sekaligus penguasa. Kalau pembantu saya megang kunci karena dikuasakan. Ya begitulah hubungan Allah dan Rasul. Kalau Allah tahu alam gaib dan tahu apa saja karena binafsihi, memang Allah pencipta, maka tahunya dengan dirinya sendiri Al-Qayyum. Tapi kalau nggak Nabi tahu, misalnya kan banyak hadis Nabi ngendikan misalnya lataf tahun al-Qastanto niyah, itu di hadis Bukhari 1200 tahun sebelum benar-benar terjadi apa? Fathul Konstantinopel itu nyata. Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ra trimo nyata. Umatku udah seneng duwe alhamdulillah ya nyata. Wah malah susah sama rasa seneng duwe, kok hadisnya keliru. Anggap ae kowe seneng duwe ngestokno dawuhe Nabi. Zaman akhir iku kiyaine wae seneng. Sedekah Rasulullah. Boleh tenang, biasa wae. Jadi, kalau kan gak ada kitab Asrotisa Alamat Kiamat, itu yang dominasi ya kowe kabeh. Quran dimaterikan, itu sopo? Ya kowe Quran dimaterikan, ya kowe. Terus jaga penampilan, tapi gak jaga hati. Yurahunan nasa, kabeh itu penting penampilan. Ini zaman akhir sana kabeh. Kira usah susah, itu sudah kok. Biasa wae. Nah ini yang penting saya utarakan ya. Kowe kudu hafal Quran. Maksudnya kena kepengen selamat dunia akhirat itu hafal Quran. Singkarwan sunnah Nabi hafal Quran. Sunnah yang perlu tantangan. Kalau murid gak aman gak modal. Iya, wae murid isi itu buku obat jenggot baru nih. Kalau hafal Quran rawani. Golek sunnah yang gak pati susah. Nah ini namanya ngapal Quran. Itu paling orisinal loh. Tak sema, tak bayari ora trimo. Bayari santri kan ibadah. Khatam sebelahnya kebo aja. Kebo. Ada sapi kebo ya. Sebelah sudah angel. Urunan deh. Kan itu. Paling pidato piro, gue ketemu kebo. Paling doa magung piro. Sowe nak kiai cilik ini sowe. Kebo 20 juta nak kiai cilik mambung piro. Soso. Padahal mau nyangon untuk 500 tok sowe. Nah aku wong keramat terus sama aku tetep kuat tuh. Wong keramat yang pidato cepet deh. Cepet wong keramat. Sowan. Rumakno ya. Kowe kudu hafal Quran. Dadi ngeten. Kamu tidak bisa bilang kalau hadis tentang alam gaib itu bohong karena Quran jelas layak alamuha. Itu maknanya binafsi apa? Binafsi. Tapi kalau Allah mengertikan Rasulnya itu sah saja. Dan itu ada di surat Jin. Allah mensifati dirinya alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha mir rasul. Jadi ayatnya jelas. Allah mensifati dirinya itu apa? Alimul ghaibi. Saya ini zat yang tahu barang ghaib. Fala yudhiru ala ghaibi ahadan. Maka barang ghaib itu tidak akan saya pertontonkan sama siapapun selain saya, kata Allah, illa man irtadha mir rasul, kecuali orang tertentu yang saya tunjuk, misalnya Rasul. Jelas ya. Makanya Rasulullah Muhammad SAW yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan uridot ali ya ummati kada wa kada. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi untuk usus pirsa kabeh. Kowe wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti bismika Allahumma. Kalau donga ngaji kok bismika
Bismika. Ada kiai sangang mangkelnya gitu. Bu, tahu doa ini ngaji nopo? Bismika. Allahumma ahya. Nah ini kan mau ngaji Pak. Nanti kan tidur. Itu Nabi hampir semua. Sampai ngendikan akhir zaman itu wong rebutan api-apian bangun masjid. Itu kita yang baca hadis tahu mulai dulu. Saya karek delok. Oh iya. Napa karek? Delok. Lah sing paling parah iku ha, kowe ora usah tersinggung biasa. Zaman akhir ulama sidik tukang pidato. Biasa rasa tersinggung biasa. Wong iku yo hadis tenan iki ya. Sedekah Rasul. Biasa. Iku tenan to? Tenan. Itu biasa. Nah itu mungkin, tapi tadi ngertinya Nabi apapun hebatnya bi'iklamillah. Napa? Bi'iklam. Jadi kalau Allah zuharalahul amru binafsi, nah Nabi bi'idharillahi lahu. Karena Allah menjelaskan ke beliau. Makanya jelas ayatnya apa? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Allah itu zat yang tahu kendali barang gaib dan kemudian tidak pernah diizharkan, diperlihatkan sama yang lain kecuali man irtadha mir rasul. Ya, misalnya malaikat Israel nyawane Tuhan teperoh kapan mati ini. Lah nek ora terus piye? Padahal tadi kan katanya nyawa itu sirrun min asrorillah, tapi Israel tetap ngerti kapan ngambil Tuhan. Pas pidato ora kan yo tetap ngerti. Artinya apa ya? Karena dingertikan. Apapun hebatnya Israel ya karena dingerti. Malaikat Mikael. Iku yo rapati rezekimu, makanya harus dikekno. Tapi nanti kalau sudah dingertikan, jadi semua malaikat taunya dingertikan. Makanya selalu objek. Selain Allah pasti tetap makhluk. Misalnya wong alim ya dialimkan, wong bejo ya dibejokan. Makanya sebagian sapa itu jarang baca ayat khulun, bagian qiraah yudkhulun karena wong bus warga lah ya yudkhulun bukan yadkhulun. Jadi ini penting saya utarakan. Jadi kowe gak usah anut aliran sing aneh-aneh. Ayatnya jelas, kalau makhluk itu tidak akan ngerti barang gaib. Ayatnya jelas tapi ki apal musito. Aku apal 30 juz. Nah, kalau kok didalili, ayatnya kan jelas layak alamu ha'ilah. Cek terus ora ora iso ngono. Gua mana sing surat jin mau, kowe ora iso. Ya eling apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Itu jelas ada istisna illa man irtadha. Tentu apapun hebatnya Nabi tidak akan sehebat Allah itu pasti. Tapi tetap ada hal-hal yang Nabi itu perso meskipun itu kategorinya alam gaib. Ya, tapi ya tadi yang dalam konteks yang beliau dingerti. Yang paling masyhur ya perang Badar itu paling masyhur. Nah kira roh saking gobloke wong kan. Perang Badar itu Nabi itu wus aneh tenan, bener-bener aneh. Ketika perang Badar secara teori kan pasti umat Islam itu kalah. Orang kok mungkin kalah pasti kalah dan itu sahabat itu yakin kalah. Mangkat itu siap mati. Orang siap urip tapi siap mati. Orang kalau saya mangkat pidato siap panen. Dia itu orang berjuang itu siap mati. Saya ini orang wes disangoni jadi buat wabil khusus ya. Khusus Soibul Fadilah. Padahal kalau saya terusin Soibul Fadilah wal karomah. Wal musibah bohong. Itu sahabat. Makanya sahabat itu luar biasa. Makanya kita semua mencintai sahabat. Semuanya kita cintai. Karena sahabat itu luar biasa. Perang Badar itu perang yang pasti kita itu kalah. Sehingga kata para sahabat, ya Rasulullah, punya kegiatan jihad yang lain, tapi jangan ini. Tapi sing gajarannya bodoh. Ujar Kanjeng Nabi, "Ken arah melok perang aku tak berangkat di la akhrujanna walau waqti." Saya akan keluar ke Badar meskipun sendiri. Singkat cerita sahabat karena Nabi gak bisa dipenggak ya. Padahal Nabi diingatkan ini perang gak imbang, peralatan kita kalah. Coba ya perang itu pedang sitok kadang kanggo wong 5 wong 3. Wong perang kok pedangi gede. Terus ora masuk akal. Wong tau sitok kan lucu kan. Wes lucu tenan. Perang Badar itu. Sehingga sahabat realistis tuh gak mungkin dimenangkan. Akhirnya sahabat itu ya berangkat tapi mbek gremeng. Malah ana santri gremeng biasa. Ya berangkat tapi gremeng. Gremeng banget. Jadi berangkatnya ya mbek gremeng. Sayangnya Nabi. Nabi ini tak biyan. Tapi tetap mangkat. Gremeng. Ya gremeng nganti ning medan perang ya, Cek. Cek gremeng.
Nanti disebut wa'id ya'idukum wa Ikhtatillah. terus ini wa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Quran lah ngakoni bahwa orang-orang mukmin yang berangkat itu lakarihun. Ora seneng banget. Gremeng. Nah, mbok terjemah seneng sangat ekstriman. Sing jelas iku gremeng. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyan. Terus ka'annama yusaquna ilal maut. Mereka itu yakin perang itu mati ya sudah. Gak kaya wong saiki berjuang ku panen, dhisik ku jenenge berjuang ku mati. Saiki sangu kurang gremeng. Wah, iku ora lam yajid arfal jannah. Gak bakal do ambune apa? Suwarga. Nah, gremeng lho, kecuali kayak ikhlas. Sekali gremeng wis tak lapor pangeran jom mlebu swarga. Protes nek mlebu swarga ora cek gremeng. Nah tapi sahabat justru itu Gus Afifullah. Jangan kira gremeng itu buruk, enggak. Gremenglah tetap berangkat. Artinya gremeng itu haknya diri sendiri. Panjang ya orang nabi wae gremeng ya lah basaria. Tapi tetap berangkat. Kayak gue nih jadi sahabat di biologis tetap razino kan apik. Bekar-bekar lah, sementing ora razino. Ora usah mbok ilangi sahabat. Jadi ku cara Tuhan menguji no. Cara Tuhan. Gremeng. Tapi kanjeng Nabi malah aneh, bareng tok perang Badar wis sahabat do gremeng malah ngendikan ngene. Hada masra'u Abi Jahal wa hada masra'u Qadha itu disebut sitok-sitok. Nanti Abu Jahal itu golengnya di sini, ini Utbah di sini, Saibah itu sekian tempat Nabi nunjuk. Kan datangnya ke Badar dulu Nabi ketimbang orang. Jadi sahabat-sahabat ini malah parah meneh. Perang wis mesti kalah ya malah. Malah sing nopo? Dan yang disebut pertama itu Masra'u Abi Jahlin. Napa? Masra'u napa? Abi Jahlin. Akhirnya wis perang tenan. Nah perang ku ning dinggon canom ku penting. Nggih, kalau balik-balik canom iku penting. Mulane Quran iku canom penting. Innahum fityatun aman. Fityah iku jamake napa? Fatah. Canom ku penting. Ya sak muni-muni ku cek nom. Cek brewo cek muat. Saya ingin sunah Rasulullah ini juga beriwa itu orang juga apalagi Quran. Iku perang itu wong Ansor mas, iku wong nom-nom. Lancan nom itu penting. Wong Ansor iku ora roh Abu Jahal. Jenenge Muawwid iku ora roh Abu Jahal. Ono saudara kembar jenenge Muawwid iku saudara kembar anake Afra. Afra iku jeneng lanang. Iku ora roh Abu Jahal. Perang itu fokus. Takok Abdul bin Mas'ud. Ya Ami, mulai dhisik wong Arab padha ping sama ora dulur lah nak. Wis sepuh dipanggil apa? Ami. Man, lek sing jenenge Abu Jahal sing. Tak kok ya, Mbak. Tapi kok tok Abu Jahal. Balagoni annahu yasbu Rasulullah kadza wa kadza wa yudi Rasulullah. Sing paling nemen ngelarani Nabi ku jare Abu Jahal. Aku ben. Terus fawwala in laqitu. Kalau saya ketemu dia pasti saya serang ibarat saya seekor serigala. Abdul Nasir itu rodok tua beneran dan cara dene tarung wijal kira-kira ya kalah. Ditutup sampai sapa? Abdul Nasir. Caloro sanom. Iku Abu Jahal diserang walhasil kena nganti mati. Lah wong kafir ya manusa bareng pimpinane mati. Iku ya terus lemes. Lah iku la yatajawazu ma adahun nabi. Para ulama sepakat apa yang tokoh-tokoh kafir yang mati tadi itu tidak melewati apa yang ditunjuk. Nah. Lah iya maksudnya ngene lho, iku hadis sahih. Kubu sebelah kudu ngakoni iku hadis sahih. Iku artinya Nabi kan perso barang kok iku jelas belum terjadi. Ngono maksudnya natijah yang paham ya? Itu sampai sak matine sak tempatnya nanti Abu Jahal gulinge ning kene itu disebut. Iku kanjeng. Lha iya tapi tetep ngertine Nabi ku bi'illah. Nah Allah bi nafsi. Mulane misale ana hadis kok Kanjeng Nabi iso nyafaati terus mbok dalili manggal dia saw itu ya ora sambung. Nah Allah nyafaati bi nafsihi. Lah Nabi nyafaati bi'idzni ora kok iku terus nafekno syafaat. Lah ya kadang-kadang orang percaya syafaat kan dalile apa? Manggal dia saw indahu tapi ini enggak ada syafaat. Syafaat hanya milik Allah. Ya orang syafaat tok masih bumi milik Allah tok. Bocah kok goblok kira karo. Masih langit yo milik Allah tok. Lah kowe kok melok nggoni. Paham? Masih beras kowe Allah tok. Lah kok kowe sing mangan. Dong. Ya. Tiga pidato beto.
Untuk akeh ya itu. Saya kelas nos tenang. Kau. Gue raja. Kene kawulane pangeran dadi luwe lancar. Jadi eling-eling. Jadi mulane ke sing alim sing waras, ya alim ya waras. Jadi kalau Allah mensifati dirinya, itu ya ben mergo Allah itu nyifati binafsi. Tapi nanti misalnya Rasulullah di mukjizat duwe fadhil ya keben, tapi tetap biiznihi. Jadi misalnya kowe ora percaya syafaat kok dari tidak ada syafaat kecuali milik Allah, ya betul, masih langit bumi ya milik Allah. Tapi kita menempat di bumi biiznihi. Nanti kalau Allah sudah enggak berkenan ya wis dipateni buah, ya buah cara bener. Ya sudah, dia seneng mesti buah. Gampang toh ngaji? Paham? Gampang toh? Ayo gampang, harus yang bantu ora gampang. Paham? Jadi paham ora buang kuning. Jadi jelas ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya la ya'lamuha illahu ya keben, pancen seperti itu binafsihi. Tapi kalau Nabi pirsa sebagian barang gaib ya keben, tapi tetap bi'ilamihi atau bi'iznihi. Ya wis apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada. Iku jawan terus ngendikan fa innahu yasluku min baini yadihi wa min khalfihi rasada. Kalau orang-orang dekatnya Allah itu ring satu untuk melihat alam gaib. Ya tentu tuh Gus. Wong malaikat mati kowe nggo nggo kaya semacam mangkok ya mungkin cara saiki iku data ya. Data database sing wong mati ku sapa. Mlaku paten ijek pidato jese. Lah malaikat itu ya iso iskal, malaikat itu tetep ora pinter tenanan, pinter sing pinter ya pangeran. Malaikat itu kadang iskal. Jadi malaikat itu ya bingung bareng, pancen dia tetep pinter pangeran. Masyhur cerita malaikat bingung. Israel itu dikongkon jabut Tuhan misalnya, itu ning gone India. Misalnya loh, kira ora wedi misalnya. Jebule Tuhan itu jejer Nabi Sulaiman ning Palestina. Ya kroni lah melok sowan melok. Lah Israel itu pas sowan Nabi Sulaiman. Berarti oleh mentelengi Tuhan itu tenan. Mubalek kok ning kene. Padahal prosedure itu tak matikan ning India. Oleh menteleng tenan. Nabi Sulaiman tersinggung, tamunya kok dipentelengi. Sayyidul Fadilah apa? Pentelengi, jadi gak terima. Nabi kan wani bully malaikat, Nabi. Akhirnya malaikat Jibril ditakoki. Kowe piye to tamuku kok pentelengi ku piye? Wong loro tapi omongane rahasia nganggo sandi, tau ora paham to. Terus akhirnya suwe-suwe iku Gus. Cara Jawa itu kemenusan. Akhirnya Tuhan itu ngerti malaikat Israel. Cara Jawa kemenusan. Jadi fisiknya Israel sampai kelihatan. Wedi, barang roh Israel wedi. Balik lah wedi tuh. Israel wedi, balik lah tetap wedi. Akhirnya wong berhubung kroni. Niku ya Nabi Allah Sulaiman. Kali ini saja kalau silai angin tak menghindar ke Israel. Terbang akhirnya orang di. Iya. Wah dia seneng Israel. Sajane wis kesusu ke jabat ning kono tapi kan enggak sesuai prosedur. Karena prosedurnya harus di India. Malah toh aku kotor langsung. Pas langsung. Sesuai prosedur. Jadi terus akhirnya peristiwa itu Israel takoki, "Lha mau kok ngowah-ngowah maksud kula niku iskal. Wong dikan mendatangi dia kok tiange pinggir jenengan. Mulane kula niku ngowah-ngowah pentolangan kok iskal." Terus sama aku mati takut Israel. Malah kalau diri kita apa dia terbang nih dia. Aku wedi. Dari toroke awor aku. Wah aman. Karena standarnya kan yang. Artinya gini tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ana ayat wa mata bi nafsum bi ardin tamut. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan, apa? Ditaukan. Dia ini terima makhluk. Paham ya jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah, la ya'lamuha illahu itu tidak bisa menafikan. Misalnya Rasulullah pirsa sebagian barang, tetap sah. Yang Allah tahunya binafsihi, yang selain Allah biiznihi atau biilami. Jom ya jelas ya. Oh, pinternya. Sajane ngaji prai sah. Sudah pinter, no? Lah kula direncana kan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pil kok.
Terus pinter. Dadi mosok sekolah ra ono khatame kapan. Iki apa-apa, mahasiswa piro 4 tahun ya? 4 tahun. Padahal iki 3 tahun, karena setahun. Wangune ra pinter-pinter sini-sini kok. Ku sing goblok gurune apa murid. Lho di murid goblok kadang-kadang salah gurune lho. Iya oleh mulang nanti. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati nggih kadang njenengan saya. Ono sing ngaji semir 70 tahun, ngaji setengah tahun kok pamit. Gus kula kok wis mati Gus, tapi aku murid. So nek akhirat aku om. Jadi jelas sakjane gampang kok ngaji ku gampang ya, tapi syaratnya nganggo guru. Mulane mantak lama bila sehen fasehu napa? Setar. Wong maknani layak alamu wa illahu terus kecangkeman tok dinti. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang kok iku hadis mau untuk mbahmu. Sing mau untuk utak tem ngono. Maksudnya itu ngaji, wis jelas. Utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang ghaib itu berapa minimal. Delok kamus tematik. Allah nyebut kata ghaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang ghaib meskipun dari dengarkan. Enggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu kayak tadi ayat di surat apa Jin ya tadi. Surat Jin fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha bir. Jelas ya? Yo, jelas ya. Jadi banyak kayak Rasulullah itu coba kalau sampean baca kitab Bukhari, utawa maca ora yo ora. Nah, khataman aku sering do tahu. Yang pondok di, tapi yo mau urun selawatan tok. Salah ini Surabaya. Maapal tanggalnya khatam. Cara kula ora mutu, ngaji ngene ora mutu. Gak mutu. Cuma di bang ngaji ya kok ngaji. Selawatan wonten iki lumayan ngono wae, tapi ora mutu. Selawatan yo sing eling Nabi diwakorin wasaki nate nanteng. Ya tapi timbang ra jawab ya tak belek. Tapi aja arep diganjar. Wong lafate ra jelas. Saleh. Lafate piye ora jelas. Ora jelas yakin. Iku piye jek lafate piye pas iku. Sing biasa nyenggai. Piye nek sing biasa wae. Wong selawat itu ana sehote, ana adabe, ngono tok terus dadi opo. Serwe diloroi jare gedeng selawat didukung mosok ana redaksi selawat ngene. Ben ngono zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin ngaji Nabi maklum, wis ra wong bulet ini mesti maklum. Oh Nabi wis pokoke bil mukminina raufur rahim sakeh welas rong ora jelas ora apa-apa aja mesti men. Sekarang kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya bener kok wong desa. Barang sahabat do ngamuk ben ojo ben. Wong isane nguyone. Kaya apa Nabi? Ngomong lari wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat itu ngomong kan, dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki modho desane dijawab. Kula saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak muni-muni kan ekstrem to ISIS kan. Ngamuk, salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk munib ngono. Munib mirip kan wedi nek kanjeng Nabi tetep wedi, ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi rene, "Jom, wong desa itu jom, inna hadhi salat munajatun wa musafatun." Wong salat iku bebisikan ambek pangeran. Dadi salat iku hubungane mbek pangeran. Yo mulane nek salat omongane mbek pangeran wae. Terus lae suhu via kalamun adamiyur berhubung salat itu momen omongan mbek pangeran ya ora usah omongan mbek. Kowe kok langsung ngene malah golek muni. Yo ngono nak ngajari ra kok ngene. Dadi wong desa dipek menang. Fawa wa ma wajatu mualliman ahsana min rasulillah sallallahu. Fawa wa man taharoni wala baroni. Demi pangeran Nabi itu muallim terbaik. Beliau tidak nyentak saya tidak. Ora koyo iku.
Jadi wong desa kemarin batin udah wasop. Jadi Nabi itu kayak apa? Jadi oleh istilahnya sholat itu sederhana. Indah di sholat munajat. Sholat itu cuma omongan itu pengiran pak. Yo rasa omongan be lihat. Nah, terus ulama fikih berdebat ini. Lagi senengane ngomong ekstrim. Kan nggak ada riwayat orang tadi disuruh kodok. Itu debat. Kodok enggak. Nah, wong kaya aku kan wong moderat. Kayak orang riwayat kon kodok. Wong kok ribu adil bil Islam. Lah jarang fikih wajib kodok. Lah kowe nabi tapi orang riwayat kodok kok kowe kecangkeman. Tapi yang jelas seperti itu. Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Jadi santai. Jadi Nabi oleh ngadani sana. Bahkan beberapa hadis itu baru kayak wong Arabi. Wong Arabi parah, wis parah. Padahal sing ngaji ning kene iku 90% wong Arabi. Ah, wis kudu sabar wong Arabi. Wong desa kan gak iso mikir, tapi karepe akeh. Sekonane ngono, ora iso mikir tapi karepe akeh. Ratan rusak jare. Soale pemerintah ratan rusak dibar. Ndekne ora tau mikir. Pemerintah bangun kan nganggo duit, apa dia tahu bayar pajak? Iya saya tahu mikir, tapi pantas, enaknya kan pantas. Lagi ini sekadung kiai, ya pengen kan gak pantas. Sampai main protes pemerintah, lo bayar pajak kok. Amin apa? Caranya rusak. Protes. Pantas protes aku ulang, kalau di mobil bayar pajak terus. Nah gue protes atas nama apa? Sudah motor mau blong. Kok kira pengratan elek itu terus tinggi. Orang ditangkap polisi wis sampe. Wis untung, wis syukur ora usah ketangkeman. Meskipun blonge ora kok colongan, Mas, kok pedotan, Mas. Ngono apal kabeh iki. Ini sak Indonesia ngono. Iku cara polisi tegas iku gak sedeng Mas kantor polisi. Mboten. Gak sedeng ya? Ya, mboten. Sedeng. Sa Indonesia ya. Sa Indonesia. Wong desa yo nak ngaji, iku mesti pikirane sing dikarepno dhewe. Ora ngarah mikir kan. Iku sekunane kuno. Tapi pantes apa? Pantes. Kanjeng Nabi tahu khutbah, iku bakas akhirat. Iku pikirane wong desa ngene. Pas iku panas banget. Ya Rasulullah amin bakas akhirat iki lho dunya iku ora ono udan. Sapiku udah mati, untaku udah mati mergo ora ono. Mesti ku bakas iku empuk-empuk wis penting iki sih. Lah Nabi wong asline ora pati berkenan tapi wong Nabi kadung apian. Tapi tetap rapati berkenan. Makanya saya tadi Rebu kemarin kan saya cerita keramatnya Nabi sinten Musa tahu kon ngendhalekno napa bumi. Sebetulnya semua nabi itu pernah diberi otoritas Allah untuk mengendalikan dunia. Cuma ketemu Nabi Musa, apa koron sial. Kalau ketemu Nabi Muhammad aman dari Jawa. Aman. Walhasil Nabi akhirnya spontan, gak perlu istisqa, gak perlu apa. Langsung, ya Allah saya minta hujan. Langsung hujan saat itu juga. Makanya Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa. Kalau diriwayatkan dari Nabi. Karena Nabi itu tidak pernah sholat istisqa dengan cara malik ketu, malik serban. Cara Abu Hanifah. Ya cukup begitu. Mana nih istisqa cara dia ini luhutan minta hujan. Ya gak perlu sholat ya. Makanya Nabi kan ra perlu ngono mandi. Dari Imam Syafi'i lah misalnya Nabi ngono tok mandi, masalah kita. BWC bebo nangis ora mesti mandi. Sono kiai sing beling Mas sing ahli falak. Salat istisqa ngenteni diitung iku. Wis wae jadi jalwi kan ana wae iki aja lah. Gayane istisqa tapi wis diitung. Mergo macane cara falak wis wae apa? Jadi kamane konsultasi BMKG lho. Iku istisqa ndake yo jenenge. Nah kula jarang ngate istisqa nganti. Bukan karena benci ndak ya Ibang Ramadi sen saudara. Terus kadang-kadang Allah kayak kering panjang itu ya hukuman, kadang yang rezekeni. Pangeran ben ngono pangeran. Kadang kula nate mriki kekeringan tuku banyu. Pancen ya rezekine bakul. Biwil gawat. Ya tapi ini ki mboten donga kekeringan mboten biasa wae. Maksudnya pangeran ora usah atur. Wong sing dunya kok atur. Singkat cerita, akhirnya Nabi itu nuruti tapi rapati berkenan. Wah hujan, mati seminggu. Paranin lah, wong desa mestinya kan perasaan. Aduh, aku mungkin apa kurang ada, apa piye kok malah hujan nganti seminggu. Nanti yo sapine malah katut banjir.
Lu mau orang kok ini sak malam ini ya Rasulullah, kula kan udan ku ben sampeyan iso ngombe. Saiki malah rusak perkara kebajikan. Lu malah nyalano meneh iki. Desa. Oh, sing desa repot. Akhirnya Nabi itu ngomong Allahumma hawalaina wala alaina Allahumma alal akam wal awdiya wal asjar Nabi. Ya Allah sing udan namung tenggene wadi tenggene. Kayak apa Nabi iso ngendhaleni udan? Udan dikongkon. Iku salah sasaran ning gone iku wae ning kali. Nurut. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Nabi iku iso ngelola emosi ini. Iso bisa. Sahabat liya ngerti wae Nabi kemarin donga rapati berkenan. Mulane dadi ngene nek sing akabir sahabat malah wah iki bahaya iki. Wong desa gak malah diparani nek suwante. Halakatil ampal sakniki gara kuwas. Nuto ya nuto. Habis kena beduwi resah. Ampun. Semana ayat al-arabu asadu kufra wa nifaqan wong desa iku pantese wangkok. Ya tapi apike yo ngono. Wong desa entek dasinan yo lucu. Ayo misale wong ape matun terus dasinan. Biasa es pangeran ngersane. Dadi eling-eling. Kula suwun nek ngaji Quran niku lewat ulama sehingga ayat la ya'lamuha illahu itu tidak perlu kamu benturkan dengan hadis-hadis di mana Rasulullah itu ngendikan tentang zaman akhir. Karena Nabi ya mungkin tahu atau memang faktanya tahu hal-hal gaib yang memang dimengertikan oleh Allah. Tapi yang enggak dimengertikan ya beliau tentu tidak tahu karena sehebat beliau pun tetap makhluk. Tapi tentu karena beliau orang istimewa ya banyak yang dimengerti. Nah, masuk Nabi cerita soal akhir zaman ini kuside ulama ya iku ora malah terusno. Iku fakta to. Fakta. Banget fakta nih ora terima fakta banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku gagel kabeh. Ono Mas, dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih? 5% itu apik 5%. Maka temen. Kak biasa nih pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho, ora sing mau ngalim lho maksudnya sing. Wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nek sing mau mlebu pirang-pirang kok betul. Oh, harus butuh usaha situ. Tak sopan mereka juga. Akhlaknya juga. Arabi ya. Jadi wong desa mulai dhisik wis ngono. Mulai malaikat wis ngadepi wong desa iki seru wae bagus. Yes, tapi pangeran gak begitu. Jadi napa? Ana pepatah ning arep man beda Jawa. Agar wong desa iku angkot. Wah.